Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus. Hmo no los yog hnub no yog hnub vas thib 8 lub 2 hlis xyoo 2020, kuv yuav los nthuav tawm txog ntawm Suav tus kab mob virus corona no hais tias nyob rau lub teb chaws Suav thiab txhua txhua lub teb chaws uas nws tau muaj tus kab mob no nws coob li cas los yog lawv kho tau npaum li cas lawm yog. Nyob rau lub teb chaws Suav yog muaj cov neeg muaj tus kab mob virus corona no yog 24,972 leej. Yog li ntawd los ntawm cov uas tau dim ntawm tus kab mob virus corona no nws muaj yog 1,000 leej lawv xa maj kho tau lawm nyob rau lub teb chaws Suav. Nyob rau lub teb chaws Suav lawv xa maj kho tau yog 1,000 leej neeg lawm. Yog li ntawd, dhau ntawm lub teb chaws Suav los rau lub teb chaws Thaib. Teb chaws Thaib yog muaj 25 leej lawm uas tau kis tus kab mob los yog muaj tus kab mob virus corona no. Dhau los ntawm lub teb chaws Thaib los lawm nws muaj yog lub teb chaws Singapore. Lub teb chaws Singapore no nws yog 24 leej. Dhau ntawm lub teb chaws no los lawm nws yog muaj Kaus Lim, Kaus Lim yog 16 leej. Nyob rau lub teb chaws Kaus Lim nws muaj yog 16 leej uas nws tau muaj tus kab mob virus corona no. Dhau ntawm lub teb chaws Kaus Lim los lawm nws muaj lub teb chaws Suav nyob rau lub nroog Hong Kong, nws muaj yog 22 leej thiab. Dhau los ntawm cov ntawd los lawm los rau lub teb chaws Nplog, teb chaws Nplog no nws kuj muaj tus kab mob no los txog lawm nyob rau lub hwm Phoos Xas Lis. Muaj cov tau tag lub neej txoj sia yog peb leeg. Cov uas raug xoom xais hais tias muaj tus kab mob no yog 25 leej nyob rau lub teb chaws Nplog tam sim no. Yog hnub vas thib 8 lub 2 hlis 2020 no kiag. Yog li ntawd, dhau los ntawm qhov ntawd lawm nyob rau lub teb chaws Nplog, lawv tau qhib ob lub tsev kho mob uas los kho tus kab mob virus corona no yog ib lub yog hoo maum 103, ib lub yog hoo maum 150, ob lub hoo maum no lawv qhib los kho tus kab mob virus corona no. Lawv kho dawb xwb, yog tias leej twg nws muaj tus kab mob no thov caw nws mus kho tau, vim hais tias lawv kho dawb pub rau tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus xwb. Tus kab mob no yog ib tug kab mob uas txaus ntshai heev li. Ntawm tus kab mob no nws yog mob ntsws, nws yog mob ntsws thiab txaus ntshai tshaj plaws li, nws yeej mob tsis ntev kiag li. Yog tias koj muaj a kam li cas lawm thov caw mus ntsib phej tau na, thov caw koj mus ntsib phej tau. Ho ntawm tus kab mob no ces nws mob tau yam txaus ntshai tshaj plaws li. Yog nws tau mob leej twg tsis paub nws yuav nyob tsis ntev kiag. Dhau los ntawm tus kab mob no lawm yuav los qhia txog hais tias ntawm Suav cov neeg mob yog cov coob tshaj plaws ntawm lub teb chaws Suav ces nws yog cov neeg laus uas nws yeej muaj tej nyuag kab mob ua dog ua dig thiab cov uas nws muaj uas hauj lag hauj lwm ua los yog tias cov neeg tseem ceeb yom, uas nws muaj hauj lwm mus mus los los, vim hais tias cov neeg no nws tau muaj hauj lwm heev, nws tau mus nws txoj hauj lwm heev yom, nws tau tawm rooj heev. Yog li ntawd cov no thiaj yog cov uas mob coob tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Suav no na. Lawv tau nthuav tawm li ntawd, yog tias tus niam tus txiv twg, tsoom niam tsoom txiv twg leej twg tsis tau paub los yog tsis tau pom, thov caw nws tiv tam tau li os, nws tiv tam tau nyob rau xov xwm. Lawv yuav nthuav tawm txhua txhua hnub, nyob rau txhua txhua lub hli los yog txhua txhua hnub lawv yuav nthuav tawm. Yog li ntawd no leej twg xav paub leej twg xav pom yuav tsum tau mloog teb mloog chaw, yuav tsum tau tiv tam teb tiv tam chaw. Yog li ntawd kuv coj nej los li no xwb yom, leej twg xav paub xav pom los saib mus tom ntej, ua tsaug ntau.